Francesca Rhydderch ydw i. Dwi'n awdur, fi'n sgwennu ffuglen, nofelau a straeon byrion. Dwi hefyd yn dysgu sgwennu creadigol yn Mhrifysgol Abertawe. Wel, mae'n dipyn o fraint, mae'n rhaid i fi weid, achos nes i yn doethuriaeth fan hyn sawl blwyddyn yn ôl erbyn hyn. Felly, am Aberystwyth yn lle sy'n feddwl gymaint i fi, felly mae'n golygu llawer iawn i mi, fi ddiolchgar iawn. Wel, pan o'n i yma nes i wneud doethuriaeth ar waith Kate Roberts, yr awdures o Gymru wrth gwrs, a Virginia Woolf o Loegr. A fan hyn mae gymaint o ffynonellau gwych gyda'r Llyfrgell Genedlaethol, a hefyd o'n i mor ffodus i gael Jane Aron oedd wedi cyfarwyddo'r gwaith i mi. Felly fath o arbenigedd i chi'n cael fan hyn, dych chi ddim yn cael ym mhob brifysgol yng Nghymru.